ております。坂と申します。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。早速私の方から、衣装制作部が、どんな仕事をしているのか、どんな人たちがいるのか、どんなものを作っているのか、以上に、素晴らしい。フィードバック。中原さん、今日の一日で3倍うまくなります。めちゃめちゃいいなと思った。喋り方とか声のトーンとかね、特に表情を見ながら喋ろうとしてる姿勢は100点なんだけど、ただね、基本を押さえてないじゃん。プレゼンの。そこさえ変わるだけで3倍良くなるし、3倍向こうのリアクションも間違いない。俺を信じて。ちょっとつないでて、これ話のテンポ感も悪くない。ただテンポの使い方を知らない。そこがもったいないというね。一個一個話します。思います。This course for one reason, to help you go from I don't know where to start to I just landed a client, I just made a sale, or I just got the job. Alexia didn't even finish this course before signing her first client, making $850 for a simple website. Mads was 14 when he started this course. A few months later, he had 6 paying clients. Dominic had 0 marketing experience when she started and landed her dream job just 2 weeks later. This isn't just a playlist of random YouTube tutorials. This course is a plug-and-play system built to get you results fast. You don't need a product, we give you one. You don't need a background in marketing, we give you the skills. And thanks to AI, everything moves 10 times faster. From market research to website copy to email flows, you'll use the same tools agencies now charge